верен учёбе и труде. Клянусь, клянусь, клянусь. Достойно носить высокое звание кадета. Клянусь, клянусь, клянусь. Нылъёслэн йырсиязы тужгес но чебересь лентаос пунэмын, пиослэн пельпум вылазы выль форма. 150 пала покчиосты кадетэ сӥё-дано пыртӥзы. Табере соос огшоры дышетскисьёс ӧвӧл, кадетъёс — элькунмылэн ымнырыз. Кадетъёс шуиське со мар понна? Азьло тани учконо ке, тани Лермонтовез, Пушкинэз, мукетъёсыз учконо ке, соос ведь асьмелэн тани Мал Кавказын вал, мукет палан, со ваньмыз визьмо адямиос, и кудӥзлы оске вал и царь, но али тани асьме пала учке калык, шуом, государство, президент. Майя Калашникова присягаез куинь ар талэсь азьло кутӥз ини. Кадетлэсь нимзэ нылаш сӥё-дано нуллэ. 10 аресказ солы тужгес усто кунгожчилэсь нимзэ сётӥзы, но кун крезез быдэстыны оскытӥзы. Я стала кадетом, это потому что, ну, чтобы защищать свою родину, чтобы быть настоящим патриотом своей страны. Это мне очень, и с тех пор мне нравилось разбирать автомат, мне нравилось это маршировать, петь патриотические песни, ну, вот, заниматься кадетством. Кунгожчиослэн «Граница» нимо центрзы элькунамы кема аръёс ӵоже ужа ини. Татын пиналъёсты пичи дырысенызы ик строен ветлыны, автомат кутыны дышето. Атыкай музъемез гажан но яратон мылкыд пыӵато. Тросэз кунгожчиослэн школазы пыр потэм нылпиос ас улонзэс ожгар службаен герӟало. Пичи дырысенызы дышето дисциплиналы, ответственностьлы, сётэм кылзэс быдэстон, сыӵе сям мед пыӵалоз шуыса. И монэ шумпоттэ то, что тани анай-атайёс туж тросэз татын. Мон шумпотӥсько, что анай-атайёс асьсэ нылпизы понна весь ваньзэ лэсьто, чтоб действительно рос-прос гражданин луыса мед будозы шуыса. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Товарищ подполковник, кадет Сорокин на принятие клятвы кадета прибыл. Принятие присяги.